Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Міласэрнасць Пана буду ўсхваляць вечна, з пакалення ў пакаленне буду абвяшчаць вернасць Тваю вуснамі маімі. Гэтую святую Імшу ахвярую міласэрнаму Богу ўсе тыя інтэнцыі, якія былі прачытаныя перад святой Імшой, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Перапросім Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Божа бязмежна міласэрны і бясконца добры, павяліч ласкава веру прысвечанага Табе народа, каб усе людзі заўсёды ўсведамлялі, якой любоўю яны былі створаныя, якой крывёю адкупленыя і якім духам адроджаныя. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Цімафея. Умілаваны, гэтаму навучаны і да гэтага заклікай. Калі хто навучае інакш і не трымаецца здаровых словаў нашага Пана Езуса Хрыста, а таксама згоднага з пабожнасцю вучэння, той заганарыўся, нічога не ведае, але мае хваравітую схільнасць да пытанняў і слоўных спрэчак. З гэтага ўзнікаюць зайздрасць, гнеў, блюзнерствы, зласлівыя падазрэнні, няспынныя спрэчкі пазбаўленых праўды людзей з сапсаваным мысленнем, якія лічаць, што пабожнасць — гэта карысць. Сапраўды, пабожнасць разам з задавальненнем — гэта вялікая карысць, бо мы нічога не прыносім у свет і не можам нічога вынесці. Але, маючы спажытак і чым прыкрыцца, будзем жа задаволеныя гэтым. А тыя, хто хоча ўзбагаціцца, трапляюць у спакусу і пастку, і шматлікія неразумныя і шкодныя пажадлівасці, якія затапляюць людзей у згубе і пагібелі. Бо корань усялякага зла — гэта любоў да грошай, у пагоні за якімі некаторыя адступіліся ад веры і аддалі сябе шматлікім пакутам. Але ты, о чалавек Божы, пазбягай памылак, імкніся да справядлівасці, пабожнасці, веры, любові, цярплівасці і лагоднасці. Змагайся добрым змаганнем веры, трымайся вечнага жыцця, да якога мы пакліканы і пра якое ты даў добрае вызнанне перад многімі сведкамі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Шчаслівыя ўбогія духам, хто іх Валадарства нябеснае. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх Валадарства нябеснае. Чаго не баяцца ў дні няшчасця, калі аплавілі злосць ворага, якія спадзяюцца на свой дастатак і хваляцца сваім вялікім багаццем. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх Валадарства нябеснае. Але ніводзін чалавек не можа выкупіць свайго брата і даць Богу выкуп за яго. Дарагі выкуп за іхнія душы, ніколі гэтага не будзе, каб ён мог жыць вечна і не ўбачыў магілы. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх Валадарства нябеснае. Не бойся, калі чалавек багацее, калі памнажаецца. Што таямніца валадарства Ты выявіцеся. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус праходзіў па гарадах і вёсках, прапаведуючы і абвяшчаючы добрую навіну аб валадарстве Божым. І былі з ім 12, а таксама некаторыя жанчыны, аздароўленыя ад злых духаў і хваробаў. Марыя, называная Магдаленай, з якой выйшла сем дэманаў, Яна, жонка Хузы, чыноўніка Ірада, Зузанна і шмат іншых, якія дапамагалі ім маёмасцю сваёю. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сённяшняе Слова Божае, якое перад хвілінай пачулі, упрост гаворыць сёння аб беднасці. Гаворыцца, што прычынай і каранём усяго зла ёсць грошы, што праз гэта і паяўляецца і зайздрасць, гнеў, блюзнерствы, зласлівыя падазрэнні, няспынныя спрэчкі. Усё так напісана. І сапраўды, трэба згадзіцца са словамі псальма і тое, што абвясціў Езус: «Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае». Але, сеўшы і разважаючы над сённяшнім Словам Божым, падумаў усё ж такі, я ўсё ж такі багаты. І гэта таксама трэба ўсвядоміць. Чаму багаты? Ну, маю галаву, дзве нагі, дзве рукі, ужо добра. Маю папросту вас, вялікія дары, папросту якія ёсць. Маю сям'ю, адну, з якой выйшаў, другую, якой з'яўляецца закон, таксама вельмі важны дар, багацце маё. І перадусім маю найважнейшы дар, якім ёсць Езус і яго благаслаўленне. І па гэтаму сапраўды, няхай кожны з нас будзе багатым менавіта гэтым, што мае, і няхай дзякуе Пану Богу за ўсё, што ў яго ёсць. Праз Езуса Хрыста, які праз сваю муку і смерць на крыжы выслужыў нам збаўленне, прадставім Богу, Айцу міласэрнасці, нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб перамог існуючыя ў ім падзелы і паглыбіў сваю еднасць з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, якія сышлі на грэшную дарогу, каб яны прыслухаліся да закліку Збаўцы, які чакае іхняга навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якія рыхтуюцца стаць святарамі, каб плённа выкарыстоўвалі час падрыхтоўкі ў семінарыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за свецкіх, каб яны далучаліся да справаў міласэрнасці, якія чыніць Касцёл ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Даручаем міласэрнаму Богу усе тыя інтэнцыі, у якіх адпраўляецца святая Імша. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы клапаціліся пра пастаяннае паглыбленне нашай веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, у сваёй дабрыні выслухай нашыя малітвы праз Хрыста Пана нашага. Амінь. Кожнаму жонку землі, наші дары, Трон працы рук людскіх і Твае. Зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Усё, што мы ад Цябе маем у жыцці, нашу радасць, боль, красу і любоў. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Добры Божа, прымі ласкава гэтыя ахвярныя дары і перамяні іх у сакрамант нашага адкуплення, каб з верай успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, мы дасягнулі жыцця вечнага праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго, Езуса Хрыста. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго ўцелаўлёнага Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як Збаўцу і Адкупіцеля. І Он, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы, распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещай смерть Твою, Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Барану Божы, Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Божа наш Валадаря песни, ты свету збавленне, помилуй нас грешных, блажи сумленно. Ты милуй, Иисус нас, Господа, Спаса наш, повелиший час. Господь Боже наш, сердце володару, храни моего сердца, спокоем даришь, доброе лицо, Иисус наш, Володар, Збавца наш, век вечный час. Господ Бог наш. Милость Божию в сердце моим, распалила Духом Своим. Выправил Христе, яднае нас любовь, песня хвалы Богу, хай очисти снов. Милость Божию в сердце своим, распалил Духом Своим. Выправил Христе, яднае нас любовь, песня хвалы Богу, хай учите снов. Выправил Христе, яднае нас любовь, песня хвалы Богу, хай учите снов. Песня хвалы Богу, хай учите снов. Молімся. Міласэрны Божа, Ты ўмацаваў нас Целам і Крывёю Твайго Сына. Дай нам з вераю чэрпаць з крыніцаў міласэрнасці, каб мы былі больш міласэрнымі да нашых бліжніх. Праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейша Хостыя, свяці настане Хрыста, прыпушчаць моцы розворушення, уставши нас, дай силу нам, Отделенным Тройцы, Бог. Дух Святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакраманце, даручаем Табе наша жыццё, даручаем Табе ўсе нашы малітвы, нашы просьбы, якія ўзносім да Цябе, Усемагутны Божа. Просім Цябе асаблівым чынам у тых інтэнцыях, у якіх была адпраўлена святая Імша. Просім Цябе за нас, за нашы сем'і, нашу бацькаўшчыну, наш народ. Просім у інтэнцыі нашай парафіі, у інтэнцыі будовы, за ўсіх дабрадзейных дарадаўцаў нашай парафіі. Пане, абарані і аздараві усіх хворых на ковід, дай сілы лекарам, прымі ў валадарства Тваё ўсіх памерлых. Божа, просім Цябе у інтэнцыі новых святых і новых пакліканняў да службы святарскай і законнай. Божа, няхай споўніцца Твая святая воля. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы на мяне. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перакрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перакрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапросіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапросіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапросіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса. Як крыніца міласэрнасці для нас. Даруй Твая. Кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Даруй Табе. Кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Даруй Табе. Езу, Даруй Табе. Езу, Даруй Табе. Езу, Даруй Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, Маліся за нас. Святы Арханёл Міхаіл, Маліся за нас. Спяваем суплікацыі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажараў вайны заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Пане Езу, самае дарагое, што мы маем, гэта час. Няхай хвіліна цішыні будзе праслаўленнем Цябе і падзякай за ўсе дары, якія мы штодзённа атрымоўваем. Таямніцу сакрамэнту. Таямніцу сакрамэнту Восхваляй свет, траціць моц даруе права, пожалованный зрабане, што нам доступе тлумачыць, святое прынясе, Богу вечнаму Тройцы, прославлены хвала, і Айцу і Сыну разам, Айцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Айцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, Каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Заўсёды пахвалёны, святы благаслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт, Будзь заўсёды пахвалёны, святы благаслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт, Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі благаслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт. Хрыстусе. Пан дае мне сілы, песняй слаўлю.